Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къам маршонца, паргӀатонца, бусалба динца, АллахӀ Делан некъаца а долуш, АллахӀ Делан къинхетамца, нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша яьлла, Делан некъаца долуш дуьненан, эхартан, АллахӀ Дела, Дала декъал дойла нохчийн къам. Вай тахана хӀара къамел, вай исторически, оха дуьненан юкъахь вай маршо дӀа а кхайкхина, вай независимость, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, вай нохчийн къам хилар, вай бусалба а долуш, АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делан элча, Делера салам бакъ веш, хӀокху дуьненахь массо а къаьмнаш йолу бакъо а йолуш, нохчийн къам ду аьлла, иза кхайкхамца, 1991 год ду иза, шарахь вай Делан къинхетамца, АллахӀ Дала и аьтто а белла, СССР вовшах а яьлла, вай хӀокху дуьненан юкъахь и кхайкхам бан аьтто хилира. 6 сентября 1991 годехь вай веш маршонан де аьлла, День независимости аьлла, оха дуьненан хьалха дӀакхайкха аьтто хилира вай. 27 октября 1991 год ду иза, АллахӀ Делан къинхетамца вай выбораш, харжамаш, вай къоман, хӀокху дуьненан веш харжам, веш бакъо, веш лаам дӀагайта, АллахӀ Дала и аьтто а белла, эцу харжамашкахь дуй, вай первый президент Джохар Дудаев вай къоман харжа а хаьржина, иштта оха дуьненан юкъера мел йолу дуй организацеш, оха дуьненан юкъера дуй, яккхий пачхьалкхашкара дуй представителш болуш, оха дуьненан хьалха юридически массо а агӀор бакъонашца и выбораш яа еш, Джохар Дудаев, первый президент Чеченской Республики Ичкерия аьлла, оха дуьненан хьалха эцу кхайкхамца юьхь кӀайча долуш, дукха чӀогӀа АллахӀ Делан толамца иза харжам бан аьтто хилла де ду вайна тӀедогӀуш дерг. ХӀинца 27 октября. Иза дукха чӀогӀа знаменательный, исторический, вай къоманна хӀокху дуьне дахар мел ду событеш ю уьш дуй. Вай тӀаьхьалонан, вай къоман, вай хьалакхуьучарна дуьне дахар мел ду, довза дезаш хӀумаш ду уьш, хаа дезаш хӀумаш, сий дан дезаш, лардан дезаш хӀумаш ду уьш дуй. Цундела, Дала мукъалахь, вай, хӀора вай тахана исторически, вай къоманца доьзна, вай къоман хӀокху дуьненан юкъахь бакъонаш аьлла дуй, и массо а пачхьалкх къоме дӀагайтина йолу, иза вай Дала мукъалахь дӀагайта аьтто хила, и Дала мукъалахь иза ларъеш, цуьнан сий а деш, и веш пачхьалкх маршонца, хӀокху дуьненан мел йолу бакъонаш санна, эцу пачхьалкхашка, хӀокху дуьненан юкъахь принять дина долу, эцу ларъе езаш йолу и бакъонаш эцу къоман дуй, уьш йолуш веш нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀа а хӀоттийна, Дала мукъалахь, вай тӀаьхьалонан кхин хӀара бала, вай тӀаьхьалонан кхин хӀара белхарш, хӀара сингаттамаш дуй, вай тӀаьхьалонан кхин хӀара Ӏазапаш, хӀара агрессеш, оккупацеш, геноцидаш, массовый убийстваш, эцу боьхачу вай мостагӀа, Российская империя, империя зла олуш йолу, и ца хуьлуьйтуш, Дала мукъалахь, вай хӀара чекхдоккхур ду, АллахӀ Делан пурбанца, Делан гӀонца, и нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца дӀа а хӀоттийна, нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх, хӀокху дуьненан байракхаш юккъехь дуй, дӀатоьхна а йолуш ду. И веш харцо, муьлхачу къоман, муьлхачу пачхьалкхан вайна тӀекховдийча, и бакъонца хӀокху дуьненан юкъе а диллина, и сацо, иза дӀаяккха аьтто а болуш, и защищённость йолуш, и праваш йолуш, тӀаккха эцу международный праваш юкъахь дуй, вай къоман дуй, дош аьлла, и ларъяйта агӀо а йолуш, Дала мукъалахь, АллахӀ Делан пурбанца вай дӀа а хӀоттор ду, АллахӀ Дала цу тӀехь аьтто бойла вай. Иштта 30 шо хьалха иза хилла событие ю, Джохар Дудаев дукха чӀогӀа къонах, дукха чӀогӀа доьналла долуш, нохчийн къонах, нохчийн шен даймахка кӀант вара, иза дукха тхан вовшах деттарг нисделла, тӀаккха эцу тӀамца массо а агӀора вежарий а долуш дуй, тешам а болуш дуй. ТӀаккха цуьнан некъ, цуьнах и тешар, цуьнан шен са кхоор доцуш дуй, вай даймахкана, вай къомана, вай тӀаьхьалонна АллахӀ Делан некъаца а дуй. Иштта дуй, дукха чӀогӀа дуй, дика кӀант вара, сийлахь волчу АллахӀ Дала декъала вара Жохар Дудаев, иштта вай декъала мел хилла, хӀокху некъаца дохкуш волу вай. Цундела вай къоман, вай тӀаьхьалонан корта меттиг ю шуна Жохар Дудаев, хӀокху дуьнен чохь вай хьабеана болу Шайх Мансур, иштта вай устаз Кунта-Хьаьжа, Дала декъала войла уьш, къойла уьш тӀаккха. Иштта эцу некъаца декъала хуьлуш, и некъ ларбеш хьабохуш берш, тӀаккха Дудаев, Масхадов, уьш тахана дукха чӀогӀа хӀокху дуьненан юкъахь хьаэцча, и Дудаев, и цуьнан историяхь дукха чӀогӀа йоккха меттиг, бекхам, вай къоман тӀехь латтийна йолу харцо дуй, и бакъо дӀагайта аьтто а болуш, хӀокху дуьненан арадаккха аьтто а болуш, дукха чӀогӀа мостагӀа хӀаллаквина ара а воккхуш, хӀокху дуьненахь Россин империра толам а боккхуш, эцу беркатанца вай харжам нийса хилар, иза АллахӀ Делан шен къинхетамца дуй, вайн цу заманна оьшуш дуй, иштта дуй, хьавелла вай ваша хилар дуй, Жохар Дудаев. Иштта цуьнца дӀахӀиттина дуй, уллехь болу, декъала мел хир болу кӀентий, уьш даккхий, дукха чӀогӀа вай историяхь, хӀокху дуьнено а сий деш, ларам беш, хӀокху дуьнено а истори юьйцуш дуй, нохчий дуй, бевзина, и бусалба дин АллахӀ Делан некъ сий-ларамца дӀахӀоттийна, эццул беркат долуш хӀума ду, Дала декъала войла уьш дуй. Цундела тахана вайна хаа дезаш долу уггар коьрта хӀума эр ду ас, тахана хӀокху вай маршо, вай къуьйсуш дерг, вай латтош дерг, хӀокху дуьненан вай беш болу кхайкхам, тӀаккха ваьш къам хӀаллакдина, дӀа а даьккхина, ваьш къам цаьрга стереть ца дайта дуй. ТӀаккха ваьш къам эцу Россин империно дуй, эцу гӀазкхий, эцу Англи дерзина, церан боьхалла, церан керсталла, церан харцо дуй, эцу вай къомаца дуй, и хьакъ ца йиллуьйтуш дуй. ТӀаккха иза ца хилийта гӀерташ. ТӀаккха и цара лелош йолу дуй, вайн тӀехь къизаллаш, тӀемаш, убийстваш, геноцидаш, уьш ца хилийта, тахана вай къийсам, и бакъо, и вай пачхьалкх хир, хӀокху дуьненан хьалха дӀа а хӀоттийна, и бен вайн хир агӀо гуш, вай некъ боций хууш, хӀокху диъ бӀешар чу хьабохуш болу некъ вай хӀокху дуьненан хьалха дуй, уьш лардеш, цундела гуш хӀума дуй. Цундела и дукха чӀогӀа эцу кхетамца эха ца луш, гал ца долуш дуй. ТӀаккха тахана эцу цӀахь национал-предательш дуй. ТӀаккха цара вайна дукха чӀогӀа эцу гӀазкхашна берт бахана, цара дӀахӀиттийна, уьш цхьаъ бу уьш дуй, разница яц, церан белхалой бу уьш дуй. Церан геройш бу уьш, церан шайиг ю уьш дуй. Цундела иза хаа а хиъна, тахана уггар дуй, аш чӀогӀа хӀинца шен хьекъалца, кхетамца хьалаца дезаш долу, и диц ца деш дуй, и дукха чӀогӀа цу тӀехь дуй, ойланца, кхетамца, хьекъалца дуй, хаа дезаш, вай тӀаьхьалонан тӀаьхьара дуьне дахар мел ду, хӀунда ду иза дуй. И хӀун ду аьлча, нохчийн пачхьалкх Ичкерин нийя хӀара тахана хӀокху йохкаелла цӀахь и национал-предательш, тӀаккха иза гӀазкхаша Ӏалашо кхочу разница боху цигахь хӀун ду? Нохчийн пачхьалкх Ичкери, и АллахӀ Дала хьабира, къоман хӀусам, къоман хӀусам ю эр, цӀе а йолуш, бух а болуш, истори а йолуш, АллахӀ Делан цӀе а йолуш, бусалба дин а долуш, АллахӀ Делан цӀарца хӀоттийна пачхьалкх а йолуш, толамаш беш, дукха даккхий къоман, хӀокху дуьнен чохь цхьанне къоман ца делла долу беркат делла дуй, эццул истори бух болуш хӀусам ю иза дуй. И дӀа а даккхалур дац, иншаллахӀ, Дала мукъ лахь, дуьне дахар мел ду, и нохчийн пачхьалкх Ичкери, и шен толам, и шен цӀерца АллахӀ Дала дина долу, и цийца хӀокху дуьне дахар мел ду, Дала мукъ лахь, вай къоман, вай тӀаьхьалонан иза лаьттар ду. ТӀаккха иза вай тахана хьуш болу, вай ларбеш болу, вай синош дӀа а луш, ХӀокху дуьнен чохь даккхий хӀуманаш ган а гуш дуй, яккхий халонаш санна дуй, тахана и маршонна тӀехь дуй, охьа хьоьгуш хьабохьуш болу некъ иза бу. Иза АллахӀ Делан некъ бу, Дала мукъ лахь. Тахана вай лелош долчун дуьхьал хӀиттош долу и национал-предательш, и адам эгӀош, и хьалакхуьуш берш эгӀош, эца гӀазкхашца санна дуй, и гӀазкхий балха а бахана, царна балха а хӀиттина дерг хӀун ду? Тахана церан некъ, церан Ӏалашо, церан хӀун ю дуй? И цара и мел тахана доьхкина долу хӀума, и истори массо а хӀума дӀа а яьккхина, цхьана дийнахь, цхьана дийнахь, цхьана минотехь, цхьана секунд дуй, куьг яздина, эца гӀазкхи Кремль чохь волчо, любой цхьа Иван назначить вина, меллаша и накъост кхоьссича царна, шаерг дӀаелла. И ю-кх разница. Кхин мах бац церан, эца пулин кел бен, цара мел лелош дерг, цара мел тахана хӀиттош йолу кепаш. И ду вайна хаа дезаш дерг, и ду вай къуьйсуш дерг, и цара дийр а ду, я ирхъвохуьйтур ву, я хьаькхна дӀавохуьйтур ву, я дуьхьал ваьлла аьлла тӀом болийна, и къам тӀийла карчор ду, хӀокху дуьненахь тӀехӀоттарг воцуш, цхьа а идея йоцуш, цхьа а хӀума а йоцуш дуй, преступник аьлла дуй. ХӀокху дуьненан а дуй, пыткаш еш, шен къам чистина, хӀокху дуьненахь мел йолу дуй, дуьненан юкъахь ца магийна йолу дуй, убийствош дуй, пытканаш дуй, праваш дуй, дукха адаман дуй, диктат хилла къизалла латтош волу, тӀехӀотта цхьа а хӀума а доцуш, гӀазкхиш, эца боьхачу импери шайн хилланца беш кечам бу иза и накъост, цундела хеташ ву церан да. Цхьана минот, цхьана секундехь куьг яздина, цхьа Иван назначить ма вина, кхин хӀума, кхин цара юьтуш йолу сийла иза ю, церан некъ иза ю, церан тахана дацара кхуьйсуш долу, эскар ницкъ, хӀунда дина, къехь де бохуш де, цхьа хӀума, блин, йоцург, цхьа хӀума ца хилара, эцна дӀаелира церан. ТӀаккха хӀун до къоман? И ду вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха и къам эцна шайн прислугаш ян. ТӀаккха и къам истори шайн хиллачу кепара сий дайина, дӀа а яьккхина, хӀокхара уже вахьийла, хӀокхара бехъеш йолу, хӀокхара сий дойуш ду, хӀокхара тӀетаьӀӀина ду эца гӀазкхий, Ӏалашо кхочуш лаьтташ йолу дуй. Иза ду вайна тахана хаа дезаш дерг вай тӀаьхьалонан, тӀаьхьалонан. Цундела тахана хӀокхара юьтуш йолу гӀишлош еш ду, некъаш деш ду, хӀара важа бохуш, тахана и видео маца хӀоттийна. ГӀишлош хир ю, Дала мукъ лахь, хӀокхара еш ерг, ца еш ерг, хӀокхара тахана хьацӀанъяйтар бен хӀума дац. Дала мукъ лахь дуй. И гӀишлош уьш АллахӀ Дала хӀокхаьрга хьацӀанъюьйтуш ю, нохчийн пачхьалкх Ичкери, АллахӀ Дала сий а дина, АллахӀ Делан цӀарца толам баьккхина йолу, шен заманца и нохчийн пачхьалкх Ичкери, эца махкахь дӀа а хӀоттийна, нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх дӀа а, АллахӀу акбар аьлла, АллахӀ Дала мукъ лахь дуй, и дех кхочур долу хӀума дела дуй. Цундела дуй, Дала мукъ лахь, вай тӀаьхьалонан корта айбина, хӀокху дуьненахь дуй, шаьш муьлш ду, шаьш, шайн истори, шайн дайша хьабеана болу некъ мел чӀогӀа ларбина, хӀокхеран тахана и харцо, хӀорш мел хӀумаш дец, хӀокхара тахана леш дийнахь иза национал-предательш, тахана дайина долу сий, доьхкина долу хӀума, ас шоьга хӀинца ма-аллара, и цхьа Иван, цхьа гӀазкхи, любой церан назначить ма вина, я иза дӀа ма ваьккхина, я кхидерг. ХӀокхо ша кхайкхам ма бара, эца Кремль чуьра цхьа звонок ма яьлла, кусташ юкъа, и бен яц, эца дӀаделла. И ду церан некъ, церан мел йолу хӀума, кхин хӀума а яц. И ду вай дуьйцуш дерг дуй. Вайна тӀехь и хир дац. ХӀокху диъ бӀешар чохь иштта хӀара санна национал-предательш йолуш дуй. И Кадыров гӀар, цуьнан тӀаьхьахӀиттина санна йолу, и боьха дуй, и копур керст, эца гӀазкхиш дуй, и церан геройш хила, и мотт еча, и шен къоман дуй, хӀусаман мастанаш йохь, царна тӀаьхьахӀиттина чу а лелаш, и нах Ӏийзош, тӀепаза байина, дукха чӀогӀа къизалла йина аьлла дуй. И герой иштта атта лаьцна царна, цара мел чӀогӀа къизалла йина, мел чӀогӀа шайн къам хьийзина хила деза, мел чӀогӀа дуй убийствош, мел чӀогӀа дуй, пытнаш хила деза, и герой яккхарч дуй. И ду вай дуьйцуш дерг уьш. Цундела вай бакъо хьакхачор ю, харцо, Дала мукъ лахь, бакъо хьакхаьчча, Халкъе дӀаер ма ю аьлла, АллахӀ Делан дош ду Къуръан, и бакъо ю вай юьйцург дуй. И бакъо Дала мукъалахь дуй. ХӀокху дуьненахь дӀа а хӀуттур ю, вай махкахь дӀа а хӀуттур ю. ХӀара хӀума шурш дуй, хӀара харцонан санна хӀорш тахана дуй, Делан мостагӀий дуй, тӀаккха бусулба динан мостагӀий, вай къоман мостагӀий, тӀаккха и вайна иштта дуй, дуьхьал и тӀемаш беш леттачу и гӀазкхийн импери царна Дела мукъалахь, Дала хӀаллакйина дӀа а йохуш, юьхьӀаьржа хӀитто, юьхьӀаьржа тахана уьш хӀитта а бина, тахана АллахӀ Дала вайна хӀара аьтто ма белла, хӀара бакъо дӀа а хӀоттош, жиммал хьекъал, жиммал дог-ойла, ша нохчий, бусулбал, и ша шен орам и цӀийш, я ша мила ву хууш дерг дуй, хӀара дӀахаза а, хӀара кхета а, хӀара ларда а, хӀокхунна сий дан а. Оха кхин синош вахьа дехкина, вахьа диллина, оха тахана хӀара хьостабала некъ хӀокху дуьненахь дукха яккхийна вай. Харцонаш, новкъарлонаш хӀокху некъа тӀехь чекх ца долийта, эцу Россин империно царна йохкаеллачарна кхечу пачхьалкхаш дуй, вай и маршо ца хилийта гӀерташ дуй, тӀамца хила а ца Ӏаш, массо а агӀор дуьхьал лаьтташехь, хӀара синош АллахӀ Делан некъаца вахьа дехкина, Дала мукъалахь дуй, цхьа де бен хӀокху дуьнен чохь ца даьккхахь, АллахӀ Делан цӀарца а долуш, бусулба а долуш, нохчий а долуш, нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонца Дала мукъалахь хир ма ду. ТӀаккха цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала вай хьалакхуьуш берш, вай кӀентий, къонахий, вай мехкарий, хьекъалца, кхетамца, хӀара деш долу къамелца, шайна цунах нийса некъ билгалбаьккхина, цу тӀехь дуй, лардеш, цу тӀехь шаьш таханлерчу дийнахь эха ца дойтуш дуй, цхьанхьа цӀа юкъе ца кхоссуьйтуш, тӀамца вай толам баьккхина бу шуна дуй. Эшахь, муьлххачу хене вайгахь ницкъ хир бу шуна, ницкъ болуш бу шуна дуй. Ну, тахана вай хьекъалца, шаьш долу-долчохь дешарца тӀетеӀна дуй, дукха чӀогӀа дуй, профессиональный дуй, массо а агӀор навыкаш получать деш, профессиш получать деш дуй. Эцу яккхий пачхьалкхашкара Ӏилма хьаэцна, и шен даймохк денна бан кхана вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀавоьдуш беркате, и доккха вешалла ду шуна, доккха гӀазот АллахӀ Делан некъа тӀехь къахьегар ду шуна. И ду вай шуьгара бохуш дерг дуй. Цу тӀехь хӀокху дуьнен юкъера международный праваш, законаш дуй. Массо а агӀор дуьнен юкъера дуй, и Ӏама а дай. Эцуьнца бакъо муха къовса еза, нохчийн пачхьалкх, Ичкери пачхьалкх бакъо муха къовса еза, къоман бакъо муха къовса еза, и ларъе муха еза, иза Ӏама а деш, цуьнца и требовать а деш дуй, хӀокху дуьнен чохь дуй, АллахӀ Дала беркате а долуш, дуьненна а, эхарта а АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Юха тӀаккха АллахӀ Дала декъал дойла вай. Дала хӀара арабаьккхина некъ, хӀара 30 шо вай тахана, и 1991 годехь дуй, эцу дийнахь ма-хиллара дуй, ваьш маршонан некъ болуш, и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, дуьххьара хаьржина президент, иштта эцу сий-ларамца вай къам цхьаъ долуш, вай даймохк маьрша а болуш, хӀокху дуьненахь массанхьа а дуй, вай тахана вовшех дуй, тӀекхача аьтту боцуш лаьтташ долу дуй, къам цхьана бартанца даймохк цӀа а дирзина, сийлахь волчу АллахӀ Дала ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца, и нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх дӀа а тоьхна, деш доӀанаш долуш, сагӀанаш, зикарш, АллахӀ Деле беш кхайкхам болуш, АллахӀ Дала декъал дойла вай. Дала мукъалахь, 27-го дуй, октябрехь, ша волволчохь доӀанца, сагӀанца, зикарца дуй, Деле дуй, дирзина. Дала вай декъал хилалаш, вай тахана хӀокху тӀехь оьшуш долу къа Деле кхайкхамца Дала мукъалахь дуй. Иза агӀо АллахӀ Делан дуьхьа йийр ю-кх вай. Дала вай доӀан жоп луш, вай сагӀа къобалдеш, АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтту бойла вайн нохчийн къоман. Делера салам-маршалла, маршалла Ӏалайкум. الله أكبر.